Ҫӗршывра 2018-мӗш ҫултанпа «Цифрӑллӑ регион» проект вӑй илет. Ҫак тапхӑрта ку ыйтупа Раҫҫейре 50 ытла стратегиллӗ сесси иртнӗ. 36 регионта проект пурнӑҫланать. Экспертсем Чӑваш Енре те пулчӗҫ. Культурӑпа туризмра цифра ыйтӑвӗпе аталантарасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Икӗ ҫул каялла ҫеҫ культура тытӑмӗнче цифровизаци кирлӗ мар тесе шухӑшланӑ пулсан, анчах вӑхӑт тепӗр майлӑ кӑтартса пачӗ. «Культура пӑнчӑ РФ» портал директорӗ Александр Минаев ҫапла каласа 2021-мӗш ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑ Пушкин картти вӑй илни ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Ку проект федераци шайӗнче лайӑх ӗҫлесе кайрӗ. 2022-мӗш ҫулта Раҫҫейре 6 миллион Пушкин карттине памалла пулнӑ пулсан, унӑн хисепӗ палӑртнинчен миллион ҫурӑ ытларах пулнӑ. Чӑваш Енри ҫамрӑксен 81 проценчӗ ҫак карттӑпа усӑ курса тавра курӑма аталантарать. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова кунпа ҫеҫ лӑпланса лармалла маррине калать. Ҫак сесси юлнӑ 19 процент ҫамрӑка та Пушкин картти проекта явӑҫтарма май памаллине палӑртать. Культура тытӑмне цифра ҫине куҫарассипе тата та витӗмлӗрех ӗҫлемеллине калать министр. Чӑваш Республикинче ку ыйтупа лав вырӑнтан тапраннӑ. Сӑмахран, вулавӑшсенче, музейсенче ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ меслетсене эпир ӑнланса пырӑпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗр вырӑнта тӑма юрамасть ку ӗҫпеле пирӗн. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр библиотека ӗҫченӗсем автоматизаци технологийӗсене тахҫанах ӗҫе кӗртнӗ пулсассӑн та ҫак пуҫтарнӑ ресурссене пӗрле пуҫтарса тата меллӗрех туса пырасси пирки сейчас калаҫӑпӑр та. Ҫавӑнпа та ман шутпа паянхи калаҫу питӗ усӑллӑ пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесессӗн ку цифра технологийӗсене малалли ыран виҫмине пулса пымалли ӗҫсене пӑхса тухатпӑр. Сессие пухӑннисем тӑватӑ ушкӑна пайланса практика ӗҫӗсене те пурнӑҫларӗҫ. Ытти регионта вӑл е ку енпе мӗнлерех ӗҫленине тишкерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Георгий Кривошеин.